Acu tekkseḍ akka, Lɛetman? Acu tekkseḍ akka? Aql-i tekkseɣ-d lexrif i Ḥasen i umeddakel-iw. Ad nsemlaɛ kan deg lawan n lexrif. Après nqeɛɛed lexrif-agi. Sken-it-id kan akka direct ar dinna. Dagi ur wwint ara. Ur wwint ara. Ṣafi, tagi d lepla n lexrif. Lepla n lexrif. Yella lepla n tmellalin, yuɣal d lepla n lexrif. Ugar-agi d acu-ten a Ɛetman? A Ɛetman. Iniɣman. Iniɣman i d-iɣlin. Iniɣman. Voilà. Ad qqaren akka dagi. Iruḥ qrib ad iqasa. Llan iqurḍan, ad ɛeṭṭlen. Mais la nature lɛali daxel-agi a Ɛetman, la verdure, bien, ah. Allah ibarek. Sakin kan. Imecṭuḥen-agi deg wadda wwin-d lexrif ata. Ah oui, sakin kan. Ata wigi dagi d wigi akk lqaɛ, Allah ibarek. Ah, Allah ibarek. Fkan-d, fkan-d ixulaf. Tagi d tabakurt. Amek i s-qqaren tura wagi, sakin kan? Aberkan-agi amek i s-qqaren? Wagi ajanjar. Wagi d tajanjart, ilu janjar. Wagi d tajanjart. I wagi? Wagi d ttejra, yettak-d lbakur, après mi ifuk lbakur, yettak-d après lexrif-agi nniḍen. Tagi la place-ik, dagi tettɣimiḍ. Ah, dagi ttɣimiɣ. Ṣafi, tagi qqaren-as lepla, lepla n lexrif. Lepla n lexrif. A Lḥasan, a Lḥasan, ad yekkes-ak-d lepla n lexrif, ha? Lepla. Ha? Axaṭer nekk kečč d apulis. Asalas. Nekk n Ɛetman, Allah ibarek. Aṭal d asalas. Am akken nekk kečč d apulis. Kečč d apulis, nekk d amakar. Ɛlit tinna, mais teqqur, neɣ? Amek i d-ɣlin? Iɣli-d waḥed sin iɣmata, atan deg lqaɛa, atan. Ah, skin-it kan a Ɛetman, ldi-t kan ar daxel. Ah, teɣleḍ i d-yeffeɣ akk, ad teffeɣ tament-is, muqlet. Awd a Ɛetman ad nẓer bien. Voilà. Ma d taglimt-is teqqur, ur teṣliḥ ara. Ah, voilà. Tanemmirt-ik a xali Ɛetman. D acu ɣ-d-tiniḍ akka i Leqbayel tura, a xali Ɛetman? Ddin Leqbayel, ilaq ad texdem tizemrin timeɣrusin i ɣ-d-ǧǧan lejdud. La saison-agi n lexrif, ad teččeḍ lexrif, la saison ukermus, ilaq yal win yesɛan tirdest deg wakal, tardest deg wakal, ad tiẓuḍ tanqelt neɣ tazemmurt. La, la, leḥwayeǧ-nneɣ n Leqbayel. Voilà. Lḥaǧa n lejdud. Keččini dagi, ay lak Ɛetman, tewteḍ akk akkagi, tineqlin. Voilà, keččini tettwaliḍ lexrif. Akk tijunan, akken tettwaliḍ, kullec yexdem dagi Ɛetman. Tanemmirt-ik a xali Ɛetman. Tanemmirt. Voilà. Ɛli Sina. Wagi d iniɣman. Aberyar, ad terreḍ aberyar. Voilà, ata lepla n tmellalin, yuɣal yerra-s Ɛetman d lepla n wacu? Lepla n lexrif. Lepla n lexrif, akkagi, c'est un cadeau. Ad s-tefkeḍ i waniwa wagi? Cadeau waniwa? Wagi i umeddakel-iw Ḥasan. Arwaḥ a Lḥasan, arwaḥ ad k-d-fkeɣ cadeau, arwaḥ. Arwaḥ ad k-d-fkeɣ cadeau. Aɛjeb. Arwaḥ. Keččini d amaziɣ. Ha? Ar awal. Amek i d-yenna? Yenna-k d amaziɣ? Alors, d aqbayli, tḥemmleḍ leḥwayeǧ n Leqbayel, atan d acu i k-d-yefka d akaddu. Ata, fkiɣ-ak-d akaddu n lexrif. Ini-as merci. Akaddu imaziɣen wagi. Ini-as tanemmirt. Akka, ifassen-ik ar da. Akka. D akaddu lɛali? Tḥemmleḍ? Muqel kan. Ini-as merci. Merci. Tanemmirt. Merci, ad taweḍ tigad-agi, ad n-tger deg waman, ad irident. La, maɛlic. Ad irident deg waman. Après, tettara akka, ha? Après, ad yekcem ar unut ar ufrijidir, ad yessimir. Lḥasen, deg wacu-t lexrif-agi, deg waniwa-t? Xali Ɛetman. Ɛetman. Tura. Vive lexrif n Leqbayel.